Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarli panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Qaalertutit. Suna? Misilissaviuk? Uanga. Ikillugu. Aap. Ai. Kisianni ikisarpara. Takussaviuk? Ai. Ta. Halai. Issittormiuaqqat aallartippoq. Nalunaaqutaq tallimanngorikka tassimassaaq. Naa. Ja. Hej. Unaana misilerujoripput. Tassa qanga kalaallit assigiinngitsunik pinnguaatersortarnikuugamik. Ila nuann. Ja. Sila allanngorangaarami ila. Uanga nuffaseqqajaaguma. Aaqqikkuma, nuffaseqqikkuma, aaqqeqqikkuma. Taama nalunarluni, seqinnileruni, siallileruni, nittaakkuni, anorlileruni, nalunarsilluni. Taava suut atisat atussava, sialussiutit. Oh, ikkuppiuk? Takunngitsoq. Aatsaat. Ullumikkut solerissaagut. Uanga nalunngilara. Oqassaanga. Una. Atuagaq. Atuarnikuuara. Tunissut ulorianartoq. Soormita tunissut ulorianartoq? Illit tunissut ulorianartoq suusinnaasoraajuk? Aallaasit. Ila. Eqqumiikkunartigisumik. Kisianni immaqa kalaallinut piniartunut eqqumiippallaanngilaq. Imaluunniit, ila. Taava oqaannarli. Imaassaaq illit nammineq akisussaaffiginnarmaarpatit ila. Taava immaqa ulorianarpallaarunnaassaaq. Ilami ila kalaallit piniartuugamik. Piniartaramik amerlasuut. Ha? Suna taava ulorianarsinnaava? Qaartartoq. Misili taakkua 3 sekund qaangiukkaangat qaartartut. Heksehøle. Qummoroortaq. Aa, ka. Paasigikka. Ilissi aamma Kaju paasisalerpisiuk kiisa qanoq oqaluttarnersoq? Naa, ussersoraangat qanoq oqarnersoq. Nå. Kisianni tunissut ulorianartoq suusinnaavamita? Una eqqarsaatigissagutsigu. Qanga pisuusaartinneqarpoq. Asuluunniimmi Kajuaraq Serfarlu qaqqamiipput. Kajuaraq. Aajuna Kajuaraq. Ija. Taava Serfaq. Tassa atii Kajuaraq taavalu Serfaq. Tassa taakku uani atuakkami pineqarput. Ija. Oo, oqarpallat. Kajuliaasiit. Nå, atagu? Atuffassissutigiga una atuagaq. Takulaaginnariartigu. Imminut nerileraluarpunga. Atuffassilerpunga ila. Kajuaqqakkut. Atuagaq ateqarpoq Tunissut ulorianartoq. Tunissut ulorianartoq. Una atuagaq kalaallisullu qallunaatullu allagaavoq. Taamaattumik assitaatigut takugussiuk ilai kalaallisut allaqqasut, ilai qallunaatut allaqqasut. Kisianni kalaallisoortaa atualerpara. Tunissut ulorianartoq. Ippernap ulussakkut kapimmanga iterpunga. Tupitta ilua kissatsereersimavoq. Nalavunga Tupittalu silataani anaanaga ataatagalu oqaloqatigiippaluttut tusaasinnaavakka. Pisarnerminnit allaanerusumik nipeqarput. Serfaq uisaannaq tupermut iserpoq. Kajuaraq iterniarit, Ajaaraq ernisuppoq. Tuaviinnaq ingippunga qarlikkalu naatsut ammit atillugit. Ippassaq ataatap Ajaaqqallu uiata Ajaaraq ujarassuit tunuatungaanni tupiliuppaat. Tassunga aanaa atsalu meerarpassuit erniunerini ikiuuttarsimasoq kisimik iseqqusaapput. Ajaaraq ilaquttanni nuannarinerpaavara. Ikiorlugu nuannarisarpara aamma taassuma annernanngitsumik kumaarsinissaq pikkoriffiginerpaavaa. Kumaarsinissaq. Taasarpaannga piniartussamaat. Maanna tupianit nimaarpalunneq sakkukitsoq tusaasinnaavara. Nalligiummerpara. Serfaq qaagit qaqqajunnani aqissinik millooriartorta. Pisulluta aallaleratta nikkuminernik ikaaniittunik taqusserpugut. Ataata angutillu allat aasaq manna puiserpassuarnik pisaqareerput. Ukiorpat kaattoqarnavianngilaq. Qaqqamiilluta aqisseq takuarput. Illusaatitsinnik ujaqqanik eqqoriartaraluarparput. Aqisseq arlaleriarluni tingisarpoq meqqittarlunili. Eqqoriaraluaraangatsigu uniortuaannarparput. Naggataatigut qimaguppoq ujarassuarmullu ingilluta Qooroq ammut isigiinnalerparput. Manna nuanningaarami, Serfaq oqarpoq. Silaannarillu najuussorlugu. Silaannaq kiappoq iluarinarluni, seqinnarik paarnallu naamaneqarsinnaallutik. Ilulissat kangerlummiittut qaqqoreqaat inngianarlutillu. Aap, qujanaqaaq aasat tamaasa ilaquttavut maani katersuuttarmata, oqarpunga. Aasaq manna piniakkagut tamaasa eqqornissaat sungiusassavarput. Qanorlimi ila nuanneq sungiusarluni, piniarnissamut sungiusarluni. Aaleqanga nalinginnaasoq. Inuppassuit piniarnissaminnut tamaavimmik sungiusartarnikuupput. Ja. Paarnartarluta aallartippugut. Nunap ilaa naasorissoq angisuunillu paarnalik tikippara. Naammatsivilluta paarnatorpugut. Nakatassaagut, Serfaq tikkuarpoq. Ujarassuup qaavanut ujaqqamik nakatseeriarluta nakkarteqqaarniutissavarput. Qaami, akivunga. Ataataga oqartarpoq ullut tamaasa sungiusarluartaraanni aatsaat piniartorsuanngortoqarsinnaasoq. Aarit. Naa, sungiusaleqaat. Ujarasussuup qaavanut ujaqqamik nakatseeriarluta milluulerparput. Kisianni ujarak nakatsiussarput angivallaarpoq, eqqoraluaraangakkulu nakkarneq ajorpoq. Ujaqqamik mikinerusumik nakatsiiniarlunga ivikkat akornanni ujaasilerpunga. Manissumik takusaqalerpunga. Nassaara takuuk, suaarpunga. Serfamullu saanermik qiperuannguaq takutillugu. Taamaattumik takusimanngisaannarpunga. Ajaaqqap meerartaavanut tunissutissara, nuannaarlunga oqarpunga, kisianni serfaq nalornivoq. Immaqa ajortumik kinguneqarsinnaavoq, eqqissisimarpalunnani oqarpoq. Nassaara kusanartoq nuannarisorujussuuara. Ilavut orninniartigik, kinamigooq apuuteqqaartoq, suaarpunga serfamillu siulliulaarlunga arpalerlunga. Sunamita nassaariga? Ila sunamita? Toqqit qanillileratsigit aataap naapigiarpaatigut. Ajaaraq panissaarami, ateqassaaq Qunerseeq, nuannaarluni oqarpoq. Uanga aamma nuannaarpunga. Meerarmi niviarsiaraappat Ajaaqqap suli piniartussamaatigissammanga. Ajaaraq ulluni pingasuni tulliuttuni iserfigissanngilarsi. Asattorneqareeruni atisassaallu nutaat piareerutsigit aatsaat anisinnaalissaaq. Taamaasilluni piniagassat qimaatinnginniassammagit. Nuunuara titartoqarsimagami. Taava saanermit qiperuarannguaq tigummiara aataamut takutippara. Takuuk, uanga aajuna Qunersiimut tunissutissara. Aataap isini assaminik asserpai suaarlunilu. Peerniarsiuk! Qanga inuit inuusut pigisaraat. Pigisatik tiguneqaraangata kamattorujussuanngortarput. Tuaviornerpaamik inaanut utertittariaqarparsi. Serfarlu immitsinnut isigivugut. Takusinnaavara eqqarsartoq: Qanormi oqarpunga? Oqaasii naalassimassagaluarakkit. Aammaluunniimmi kusanaruttortoq. Nanuaraq. Ila. Pisinnaanerput tamaat arpalluta qaqqamukarpugut. Annilaangasorujussuuvunga, saanermit qiperuagaq suli paasineqartinnagu inaanut ilipallakkusoqarput. Serfaq suaarpoq: Putsilerpoq! Piffissap sivikitsunnguup ingerlanerani ussittorujussuarmik eqqarput tamarmi putsilerpoq. Tasiunnga, immitsinnut tammannginniassaagut, isussuppunga. Qanga inuit putsimik takusinnaanngisatsinni utaqqivaatigut. Saanermit qiperugaq tigugakku pillarniarnerluta. Aja, ernumapput. Ernumasukassaavoq ila. Taa, aggertoqarpoq. Serfarlu marluulluta ujarasussuup tunuanut toqqorpugut. Inuuleramali aatsaat taama annilaangatigaanga. Ataatap nipaa tusaalerparput. Nipitunngitsumik atera taasaqattaarpaa. Putsup ataani nipaata tungaanut ingerlalerpugut. Taava talliminik nukittuunik eqippaatigut. Ilungersorpaluttorujussuuvoq. Tuaviorlusi ingerlaqatigisinga. Saanermit qiperugaq sumi nassaarinerissi nalunngilara. Aqqutigisani nalornisiginagu pisuppoq. Sivitsunngitsorlu ujagarput tikipparput. Saanermit qiperugaq nassaarfinnut ivikkat akornanniittumut tuaviinnaq ilivara. Piffissaagallartillugu ilivat. Saanermit qiperugaq inaanut ilineqartinnagu tulliup qarlornera tusaasimagaluarutsigu kingusinaarsimassagaluarpugut, ataata oqarpoq. Nalunngilara putsersumi tuulliup qarlornera ajunaarnissamik siulittuisartoq. Maanna seqernup qinngornera putsumi akisugutilerpoq. Pujoq kivivoq, toqqillu sissamiittut takoqqissinnaalerpavut. Qaqqamit ammukarnitsinni oqaaseqanngilluinnarpugut. Eqqarsaativut amerlangaarmata oqalussinnaannginnatta. Aja. Ilumummi. Unnukkut killut eqqaanni sivisuumik issiavugut. Nutaanik eqaluttorpugut seernanik paarnanillu najaaqqatta katersorsimasaannik akuukkanik. Toqqit eqqaat taartumik tarranissimapput, seqernullu tarrilersup qaqqat inngii ikumasutut isikkoqalersillugit aappillersippai. Aataap isigaanga: Kajuaraq pingaartorujussuarmik ullumikkut ilikkagaqarpoq. Tamassilu tamanna eqqaamasariaqarparsi, meeqqat saallugit oqarpoq. Taava qanga inuit pillugit oqaluttuanik oqaluttuuppaatigut. Oqaluttuai quilertanangaarmata innartinnata kisimiilluta ujaqqat tunuinut quiartorumajunnaarpugut. Tupermi amernut oqortunut innarama nalunngilara ulloq taanna puigunngisaannassallugu. Nuanneq. Tassa tunissut ulorianartoq. Alaa, tunissut Nuunooqqamut tassunga Inoorlaamut tunniutingajavissorpaa. Ilaa. Ja, tassalu atuagaq Kajuaqqamut Serfamullu tunngasoq atuareerpara. Ilaa pissanganaq. Ja. Ersigilerpiuk? Naamik, una ersigissanngilat. Unaana pinnguaq. Takuuk. Ilaa unaana pineqartoq. Tunissut ulorianartoq. Assersuutigiinnarlugu qanga ilaa nunamut, nunamigooq pinnguarpugut marluulluta. Taava ujaqqanik milloorujoorpugut. Tassanngaannarujussuaq nassaariataarpugut. Qiperugaq. Uu, kiammi tasanaava. Taava qanga upperisarsimavaat, ulloq manna tikillugu aamma upperineqarsinnaasarput, allat pigisaat tiguneqassanngitsut. Ingammik qiperukkat. Qiperukkat aamma immikkut oqaluttuassaqarsinnaasaramik, oqaluttuassaqarput. Assersuutigalugu tupilaat aamma immikkut oqaluttuassaqartaqarput, ilami qiperuagaapput, assigiinngitsunik isikkoqarlutik. Taava apeqqutaalluni qanoq sananeqarsimanersoq, immaqa imaassinnaasoq arlaatigut timmissap niuinik aamma akuneqarsimasoq. Imaluunniit timmiaararannguup sulua ilallugu. Ila assigiinngitsunik akoorneqarsimappat immikkut isumaqassaaq. Kisianni pinnersaataannaappat qiperugaq, nammineerlunga immaqa pinnguatut atorniagara. Taava soorunami taanna pinnguatut isumaqassaaq. Soorlu una. Ja. Una ajagaq ila. Tassa tunissut ulorianartoq. Taamaattumik uani atuakkami pineqarpoq tunissut ulorianartoq. Nalugutsigu suminngaanneernersoq qanorlu pissaaneqarnersoq, pitsaanerussaaq unitsiinnarutsigu. Ja. Kalaallit ila upperisaat aamma soqutiginallaraangamik. Inuit. Alaa! Nuanneq. Aamma Akilinermiunut oqaluttuat assigiinngitsut assingusupilussuusarput. Soorlu maani Sassuma Arnaa. sissamiittoq. Sassuma arnaq aamma ilissi tusareersimassavarsi. Akilinermiuni tassa Alaskami Canadami inuit taakku naggueqatigut aamma Sassuma arnaanik oqaluttuaateqarput. Allaaneruallaanngitsoq. Ilaa tupinnaq. Assigiinngitsunik oqaluttuaateqarput. Uagut aamma oqaluttuaatitsinni assingusunik. Illit taava Alaskami Canadaminngaanneerput. Uanga illit uani eqqarsarlutit nalligalugu qiullutit. Ersisimalluni. Kaju. Ila. Aammami eqqarsaatigilluassagaanni kisianni ila ajunngilaq. Ajunngitsumik isumaqarpoq. Ja, ila. Kisianni paasisinnaavakkit aamma putsilerami isumaqarnarluni. Uu, naa. Taakku qanga kalaallit immaqa anersaavi kamatsingajavippaa ila. Kisianni torrak nuanneq. Aammami una qanga pisuusaartinneqartoq. Ja. Nå, kisianni aamma allamik takusassaqarpugut. Isabelleeqqaamaviuk? Ja. Anernikuugatta. Kisianni oqarnianngilanga sumut, sumukarsimanerluta. Atagu takuinnariartigu. Nå. Isabellalu, sumiittugut una? Liftimi. Ja. Sisorarfik Nuuk. Skiliften. Juhu! Sisoralerpugut. Misiliilaariarluta, kissasserujuulaariarluta. Lifti sisorartarfik mikinermut qummukarumaarpugut, taava sisulluta misilissavarput. Utaqqiisaa piareersarujussaagut. Ja. Kisimiivippugut. Wow. Takuuk qaqqarsuaq kusanaq. Silagissuaq. Woohoo! Sisulerpugut. Sådan. Apuuppugut. Sisuliivippugut. Ajunngilaq, arriisaaginnarumaarpugut. Tassa paarissavakkit. Yay! Au. Hej. Hello. Misilittupajuarput pikanngaanniit sisulluta. Ajoraluanga. Taava kisianni portunermi aamma ilaa. Taava kanani takuliivippugut. Takuliu. Bye. Wee. Tassa massakkut sisorujuuginnalerpunga. Ja. Nuann. Qullikoornalaarnermut. Så. Ukuatilaarlugit. Så. Sivikinaarnarsuarsuarsuar. All right. Piareeqqavugut. Naammasseqarnerpugut. Uanga imaattoq. Ikani sisulluanngitsoorama. Tulliani immaqa misilissavara iluamik affaanut killillunga sisuvunga. Ikani. Uanga killippunga. Taava uani aamma sisusaqattaarlungalu. Ja. Nittaalertorlu naammassivugut. Bye. Ulloq arlaanni najunnaqqissaagut immaqa. Ila. Ja. Ai. Ila nuanneq. Sisorariaratta. Qujan. Nalun. Aamma nuannernermut sisorarluni. Ui. Nå, oqassaanga. Perlerpit. Uanga aamma. Taamaammat Issittormiuaqqat tamaanga killeqarnialerpoq tulliani. Taakku.